Rossignol. Après que le Milan manifeste voleur eut répandu l'alarme en tout le voisinage, et fait crier sur lui les enfants du village, un rossignol tomba dans ses mains. Par malheur, le héros du printemps lui demande la vie. Aussi bien que manger en qui n'a que le son, écoutez plutôt ma chanson. Je vous raconterai Thérée et son envie. Qui, Thérée? Est-ce un mets propre pour les Milans? Non pas, c'était un roi dont les feux violents me fit ressentir leur ardeur criminelle. Je m'en vais vous en dire une chanson si belle, qu'elle vous ravira. Mon chant plaît à chacun. Le Milan alors lui réplique. Vraiment, nous voici bien, lorsque je suis à jeun. Tu me viens parler de musique? Je parle au bien roi. Quand un roi te prendra, tu peux lui conter ses merveilles. Pour un Milan, il s'en rira. Ventre affamé n'a point d'oreille. Jean de La Fontaine. Le lion et le chasseur, un fanfaron amateur de la chasse, venant de perdre un chien de bonne race, qu'il soupçonnait dans le corps d'un lion, vit un berger, enseigne-moi de grâce. De mon voleur, lui dit-il à maison, que de ce pas je me fasse sur raison. Le berger dit, c'est vers cette montagne, en lui payant le tribut un mouton. Par chaque mois j'erre dans la campagne, comme il me plaît, et je suis en repos. Dans les moments qu'il tenait ses propos, le lion sort et vient d'un pas agile. Un fanfaron aussitôt d'esquiver, s'écria « Ô Jupiter, montre-moi quelque asile !» s'écria-t-il qui puisse me sauver. La vraie preuve de courage n'est que dans le danger que l'on touche du doigt. Tel le cherchait, dit-il, qui changeant de langage, s'enfuit aussitôt qu'il le voit. Jean de La Fontaine. Le cerf se voyant dans l'eau, dans le cristal d'une fontaine, un cerf se mirant autrefois, louer la beauté de son bois, et ne pouvait qu'avec peine souffrir ses jambes de fuseau, dont il voyait l'objet se perdre dans les eaux. Quelle proportion de mes pieds à ma tête, disait-il, en voyant leurs ombres avec douleur. D'état, il est plus haut mon front atteint le fait, mes pieds ne me font point d'honneur, tout en parlant de la sorte. Un limier le fait partir. Il tâche à se garantir. Dans les forêts, il s'emporte. Son bois dommageable ornement, l'arrêtant à chaque moment, nuit à l'office que lui rendent ses pieds de qui ses jours dépendent. Il se dédie alors et maudit les présents que le ciel lui fait tous les ans. Nous faisons cas du beau, nous méprisons l'utile, et le beau souvent nous détruit. Ce cerf blâme ses pieds qui le rendent agile et il estime un bois qui lui nuit. Jean de La Fontaine. Le cheval et l'âne. En ce monde, il se faut l'un l'autre secourir si ton voisin vient mourir. C'est sur toi que le fardeau tombe. Un âne accompagné d'un cheval peu courtois, celui-ci ne portant que son simple armoire, et le pauvre baudet si chargé qu'il succombe. Il pria le cheval de l'aider quelque peu, autrement il mourrait devant qu'être à la ville. La prière, dit-il, n'en est pas un civil. Moitié de ce fardeau ne vous sera que je. Tant qu'il vit sous le fait, le cheval refusa. Le cheval refusa, fit une pétarade. Tant qu'il vit sous le fait, mourir son camarade. Et reconnut qu'il avait tort du baudet en cette aventure. On lui fit botter la voiture et la peau par-dessus encore. Jean de La Fontaine. Le rat de ville et le rat des champs. Autrefois, le rat de ville invita le rat des champs, d'une façon fort civile, à des relèves d'ortolan. Sur un tapis de Turquie, le couvert se trouva mis. Je laisse à penser la vie que firent ces deux amis. Le régal fut fort honnête, rien ne manquait au festin. Mais quelqu'un troubla la fête pendant qu'ils étaient en train. À la porte de la salle, ils entendirent du bruit. Le rat de ville détale, son camarade le suit. Le bruit cesse, on se retire. Rat en campagne. Aussitôt, et le citadin peut dire, achevons tout notre rôle. C'est assez, dit le rustique. Demain, vous viendrez chez moi. Ce n'est pas que je me pique de tout le festin de roi, mais rien ne vient m'interrompre. Je mange tout à loisir. Adieu le don, c'est du plaisir que la crainte corrompt. Jean de La Fontaine. Louer la cigogne, les louanges tout autant,
Un loup donc étant de prairie se pressa, dit-on tellement, qu'il en pensa perdre sa vie. Un autre demeura bien avant au gosier, de peine pour ce loup qui ne pouvait crier. Près de là passe une cigogne, elle lui fait signe, elle accourut. Voilà l'opératrice en ciseaux en besogne. Elle quittera l'os, et puis pour un second tour, elle demanda son salaire. Votre salaire, dit le loup. Vous riez, ma bonne commère. Quoi? Ce n'est pas encore assez suffisant. D'abord dans mon gosier, retirez votre cou. Allez, vous êtes une ingrate, ne tombez jamais sous ma patte. Jean de La Fontaine. Grenouille qui se fait aussi grosse que le bœuf. La grenouille vit un bœuf qui lui sembla de belle taille. Elle, qui n'était pas grosse en tout comme un œuf, envieuse, s'étend et sans fait ce travail, pour régaler l'animal en grosseur, disant, regardez bien ma sœur, est-ce assez? Dites-moi, ne suis-je point encore? Ni voici là, point du tout, ni voilà, vous n'en approchez point. La chétive pécore s'enfla si bien qu'elle creva. Le monde est plein de gens qui ne sont pas plus sages. Tout bourgeois veut bâtir comme les grands seigneurs. Tout petit prince a des ambassadeurs. Tout marquis veut avoir des pages. Jean de La Fontaine. La cigale et la fourmi. La cigale ayant chanté tout l'été se trouva fort dévue quand la bise fut venue. Pas un seul petit morceau de mouche ou de vermisseau. Elle alla crier famine chez la fourmi sa voisine, la priant de lui prêter quelques grains pour subsister jusqu'à la saison nouvelle. Je vous paierai, lui dit-elle, avant l'autre foi d'animal, intérêt est principal. Mais la fourmi n'est pas prêteuse, celle-là c'est son défaut. Que faisiez-vous au temps chaud? Demanda-t-elle à son emprunteuse. Nuit et jour, à tout venant, je chantais. Vous chantiez, j'en suis fort aise. Eh bien, dansez maintenant. Jean de La Fontaine.